Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alito, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti pamilyak di Tapudtol Apayaw, ti Ramos, Acacio, Labicani, Uyaden, Calvan, Hamuyo, kan Juan family. Kastamot ti Calpito, Constantino, Mendita, Ilustrator, Batara, Karaang family from Judith Ramos ti Kuwait. Lakay ko ani Lamberto Pasyon Jr. Kastamot ti anak ko ani Leslie May Andres, kan apok ani Anaya Faith from Linda Pasyon. Makablaawan pa iti Astudillo family, ijay Daramwangan, Norte, San Mateo, Isabela. Kastamot ti Dumag ken Sikig family, ijay Marasat Pequeño from Makamasang Siay. Shout out pa ken ni Uncle Boy at Baldovino, Brian Galapon, J.R. Baldovino, Mario ken Jordan from Jason Baldovino ti Diamantina, Cabatuan, Isabela. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lito. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo kastamoten dagiti na ayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko, bareng mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan iti nagan alito, dua kami nga agkabsat kani ading ko a Jenny. Nasingad kami nga agkabsat,
Gaputasan laang nga agkabsat ti trato mi iti tunggal maysa, no di kat nasinged nga aggayem. Isu na laeng taada tinapasamak ajak impagarop nga agbalin at tugot iti dana ti biag ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi saan pa'y anaamuan ti pamilyak tinabayagan nga ilimlimod ko kadakwada. Agyaman nakiti panang sukon mo kanya kiji pagadalan, manong. Arumbang lang nga sukunin ka. Ang mga nadamot sa bali amang itulod ka. Si kamot, manong, tilay bagbagam. Siyempre, balasitang kan. Anya taamok ngay, ang mga nadamot yung tagar-arap ka. Awan pa yan niya, ubingak pa'y manong. Agpaiso? Ang mga nukun ko namlaang dayta. Ang mga nadamot yung crush mo di skulyo. Awan pa'y nasarakak akaskan ka, manong. Idol kan samot. Ah? Siyempre, no makinobyo ak, kayat ko, jekaskan ka iti kinasingpet kan kinataer. Ading? Apoy adi ka nakatagari, manong. Di mo ka di kaya takaskan ka ti agbalinto anobyok, kan agbalinto nga asawa? Siyempre, kayat ko ading ko. Apay kit din niya saan? Kan siyempre, kayat kung agdalan pa'y kan kati asino man nga agaram kanyak. Siyempre, masapul akilati sampay mo't manong. Rumbang laang. Sige, ingga ka tagpalusan. Tatulungan ta ni nanang ang mga isagana iti pangrabyan tayo. Wan, manong. Nasaya at ta sinukon nakagayam ni manong mo iti pagadalan, anak ko. Wan, nanang, amuyo, ado ti kaadalak nga agkursonada kan ni manong. Ha, kasta ka di anak. Wan, nanang, nagtaer ka no ni manong. Kan makitkita da ngamin anasingpet ni manong kanyak. Ay, naswerte nga rod ti agbalin anobya ni manong mo, anak ko. Nasingpet lang nga rodan, responsable pa ya tao. Mababainak nga rod kan kwa na, nanang. Nagsardeng nga agadal gapo kanyak. Kaya't na nga minasi ka ti agpatuloy iti panagadal mo, anak ko. Saan abali kan ukan kwa na? Iso ang nagtrabaho, tapno matulungan na kami kan ni tatang mo amang isakad iti panagadal mo. Iso adi mo sayangan dagita a sakripisyo ti kabsat mo, tapno makaadal ka laeng, anak ko. Nanang, no saan agapo kan ni manong mo, nalabit asaan kamutan a nakapagtuloy a nagadal. Iso tinagsakripisyo para kan ka. Kaya't na nga main nga agbalinto a narimat ti masakbayam, anak ko. Iso asay saya atam ti panagadal mo, wan. Naimbag ta si mangpet kan, manong. Apay narabihan ka? Nag-overtime makadin ko. Ado kami ti simang po tayo stocks ti pagtagtagilakwan mi. Kasla na panpanog ka unay, manong. Saan, ading? Ken masapol nga ag-overtime mak. Ngamin, dandan ni man hindi pa nagbabayad yung ti pagadalan. Saan ka di? Wan nga rod, manong. Nakababain pa'y ket din kan ka. Si kamat tan timang papaadal kanya. Di mo panunutan day tadin ko. Bakit kan lakayin dagiti dadakkel ta? Saan da nakabailan tinadagsen na trabaho? Isong aging kat kabailak. Aramidak ti amin tapno makaturpos kay ti panagadal mo. Agyaman nak iti ado a sakripisyo, manong The best ka talaga. Pasablugan nagpailaang.
Aywan gayam. Adtoy, pasarabok kan ka. Ha? Agyaman nak, Manong. Talaga alab na ka. Iso alab na lab kamot, Manong. Unay. Nalaos ti pa nagram kanyak ti kabsat ko. Anya nga ti mapasamak. Numaamuan na ti pudno a kinataok. Kastamat na tatang kananang. Kaya't kun nga ipudno kadakwada ti inlimlimod ko itinabayag a panawen. Kaya't kun nga aklunon kadakwada may isa ka. Abakla. Tiyakon kabailan pa nga ilimod ti amin. Diyak matamo na andyan to ti posible nga ibunga ti panagladlad ko. Nang runa iti kabsat ko. Ay, sapay na kong mata maawatan, dak. Kat maklon na ti pudno kinataok. Tinasayaat. Agurayak itinasayaat at tiyempo. Talaga kaya't ko ni pudno ti amin. Lito, anak. Ni, da kayo matgayam, nanang. Apay akasla nakaununag ti pampanunutom, anak ko. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Adda ka di sa gubanit mo. Ay, awan, nanang. Manipod itay pimanaw ti adim anapan iti pagadalan. Napaliiw ko na kasla saan ka makaidna. Ken kasla maimay-mayeng ka. Saan, nanang? Ken, anya kumangit tinaunag a pampanunutek. Awan, nanang. Amang ano mabanbanog kamot una yan iti trabaho, maanak ko. Okay ak lang, nanang. Di dak pampanunutin. Basta para kada kayo, awan ti jak aramiden. Basta may paay ko ti amin nakasapulan nyo. Nang runan ni Jenny nga ading ko. Ay na, pasensya kan anak ko Si kamot tan ti mangibakbakla iti amin. Ken pagyamanan mi unay dayta ken ni tatangyo. Nanang? Basta, di mo baybayan ti bagim, anak ko. Agkakabadungalan kami nga agpapamilya manang Emmy. Kat da kami iti kabsat ko ani Jenny, nalaos ti kinasingad mi. Akas iti naibagakon iti umuna apaset ti surat ko. Kasta unay ti panagraam na kanyak. Banag nga agbalbalin at ubeng, tapno aklo nagkadakwada ti pudno a kinataok. Diyak ngamin ammo no anya ti agbalin a reaksyon da, kalpasan a maibutaktak ko ti palimad ko. Ngam talaga adjakon mailimad pay manang. Kaya't kumeten ti makapagtignay anawaya. Iso a nagurayak nga rod iti umno at tiyempo. Bakit? Dandanin di pa nagkasangay ni Litaw. Wan nga rod lakay. Manotawon na itayan? 20 alakay. Ngam itikas di kinaubing na.
Makitan ti kinaresponsable na a tao. Wun nga rod bakit? Kasano kat nasapa mo't anay pasungal ngal iti trabaho. Ay kasano, kat makitkita na mo ti kinarigat ni biyag tayo. Iso amas kinay kayat nan ti agtrabaho, tapno makatulong ka data, nang runa ka ni ading na a Jenny. Isod ti mang papaadal iti adi na. Ay kat masapol nga rod nga dasagana tayo bakit? Uray simple laang, iti kasta, maragsakan mo't ajay anak ta. Di ka agda naglakay. Ada na idulin ko kadag iti intad na asweldo na iti kalabos. Iso nga ada maigatang iti pagsasangwat tayo asang kapamilya. Nasayat nga rod no kasta bakit? Sigurado ang maragsakan to ni Lito nga anak ta intun kasangay na. Ay nahay apaw, permiti busog ko bakit? Sa anak samot na makaangal. Si kantumot nga men. Ag-asam nga itanagadotikin nan mo a panset ken kang kanan. Kasano nga rod adi ka mabsog ngay. Happy birthday, Manong! Agyaman na kading. Ken agyaman akmo iti naimas asagana, nanang. Ay talaga anaimas, anak ko. Amumuta na imas at talaga ti panaglut-luto ni nanang ma. Ay na, pasablugan nakman ako nakon. Aman. Lito anak, agyaman kami ti sakripisyong para iti pamilya tayo. Jakmot namin kabailan nga ipaay ta amin nakasapulan tayo. Anya kayo mutan tatang? Diyo ka din panunutan dayta. Basta para kada kayo, kabailak ti amin. Ay, uwan nga rod anak ko. Basta, idol ka Manong. Kayat ko, no makiasawa akto, di kaslakan ka ti kayat ko. Nataar lang nga rodan, nasingpot pa'y. Nanang, tatang, Jenny ading ko. Ada ko makayat kung ay baga kada kayo. Uy, apay, ada ka din nobya Manong? Iso ti kayat mo nga ibaga kada kami? Ha? Ay awan problema anak ko, no ada nubyam. No ada kayat mong arman. Basta kapkap na kam. Sige. Wen anak ko. Amumi nga amum ti agpili iti nasaya at ababay aparaken ka. No asino ti pagragsakam. Naragsak kami meten paraken ka anak ko. Pugno day talitaw. Asino nga tinobya Manong? Talaga nga ada ka din? Jenny ading, iti oray ka ano man. Jack to kaya ti maadaan iti nobya. Anya? Ah, Ha? Kayat mo asawan, agpadi ka. Ay nagsayaatan ngay anak ko. Adan mangigiya ka na kami ama panijay langit. ay mabit malaang litaw. Apay mo't anak ko na madikan tumadaan iti nobya. Gaputa may saka bakla, tatang. Anya? Anya ti kunam, anak ko. Pudno tinangag yun, nanang. Tatang. Jenny adin ko. May saka bakla. Saan? Saan apod no timbagam Manong? Ha? Ibagam amang rabrabak kalaang. Pudno timbaga kadin ko. Nabayag panawon nga inlimad ko ti amin kada kayo. Gaputa jak kaya maupay kayo kanyak. Lito, anak. Litaw. No, pudno man ti imbagam anak ko. Anya ngay nga raw. Aklunan mi ate amin. Anya ti kunayo tatang? Maaklon nyo nga ada bakla iti day ti a pamilya? Ha? Ada mangipaay iti pakaibabainan ti pamilya tayo? Jenny ading ko. Jenny anak, saan kumamot akasta ti ibagam? Kabsat mo ni Manong mo alito. Anyaman ti kinatao na, masapul nga aklunan tayo. Pudno day ta anak ko. Saan?
Jak maaklon nanang. Ha? Inid-idolo ka manong. Ah, Kunakno nataknang kaabaro. Jenny? Tagayam? May saka bakla? Jenny, anak, raamam kumamot ani manong mo. Saan tatang? Noda kayo kat maaklon nyo ti kinabakla ni manong. Siyak, saan? Jak kayat ti maibabain tatang. Jak kayat! Lito anak, pasensya mo ko man ti adim. Jakmut namnamaan akas jay ti agbalin a reaksyon na iti impudnum kada kami. Maawatak nanang. Di ka agdanag. Jakmut mababalaw ti kabsat ko. Apay ngamin nga italaang nga impudnum ti amin kada kami anak ko. Jak ngamin kaya't maupay kayo kanyak nanang. Dimdang ti gundaway ajakon mailimod ti amin. Iso aginundawayak matanday ti akan ito. Tapno ipudnok ti amin kada kayo. Ay, di ka agdanag anak ko. Maaklon mi ti amin. Uray anya pa iti kinataom. Si kalata jay anak mi nga impat patag milaunay. Agyaman ang kada kayo nanang. Ngam ni Jenny ti pagtanagak. Talaga naupay kanyak ti kabsat ko. Awan mo't dakas nga inaramid mo anak ko. Amok, dumtang tumot laang ti gundaway. Amaaklon ti adim ti amin. Namnamaam dayta anak ko. Jenny, anak, aging kakadi itakot, di mo pa ilang maaklon ti kinatao ni manong mo. Saan to apulos tatang? Bakla ni manong. Kataam yung asaan anasaya at dayta kababalin na. Jenny, Anya lang ang tibaga dagiti tao. Dagiti gagayam ko. Kunak no awan ti dumtang apakaibabay na nasagrapan ti pamilya tayo. Ngam ni pa'y mano nga inid-idolok ti mangipay ti pakaibabay nanday ti apamilya. Jenny, tanangam kumamot ti panagsasaom ko ni manong mo. Saan na abasol no apay akas jay ti kinatao na? No talaga mo't laangawan intensyon na mangibabain iti pamilya tayo. Idi pa'y kumalinapdan na ti kinabakla na. Sa ita, kanunungan nyo ti amin? Maaklo nyo amay sa abakla ni Manong. Anak ko, awan iti panunot ni manong mo nga ipaayan na iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Nabayag nga inlimod na ti amin, tadi na kayat aday tataagbalin arasaon tapno marakrak ti pamilya tayo. Di na kayat amapirdi ti nasaya at alinangan tayo asang kapamilya. Pues, ita, narakrakan. Laksida kung akabsat ni Manong dito. Anya? Impudnok ti amin iti pamilyak, iti mismo akaaldawan ti kasangay ko manang Emmy. Nabayag nga inlimod ko ti amin,
Tadyak kayat aday to'y apanagladlad ko, ti agbalin a rason, tapno marakrak ti linnangan mi asang kapamilya. Kunak no ni tatang ti saan a makaawat kanyak manang. Ngam nagbidutak, tanimat gayam ading ko a Jenny, ti agbalin a parikot ko. Di na pulos maaklon ti kinataok manang. Manipod idi, di na kon kasasao ni Jenny. Awanan di sigod a kinasingad mi iti tunggal maysa. Immadayon tirik na kanyak ti kabsat ko. Adamot pa nagbain ko manang, gapo ta inid-idulo naktikabsat ko. Ngam awan mabalin ko, ta talaga adya kon mailimad ti pudno a kinataok. Jenny, naimbagtasin mangput kan ading. Ada ginatang ko para kang ka. Talaga lang nagladlad kan at talaga manong. Gapo ka di ta naaklon dananang kantatang ti kinataom. Jenny? Ti ko nam siguro, maayayo ak kadagita material abanag nga ititid mo kanya-kanya. Pues, nagkamali ka manong. Ta iti oray ka anuman, jak tumaaklon nga adakabsat ko abakla. Ading ko, jak ingagara ti amin. Jak nagayatan da ito eh. Ngam mapabasol na kadi, no talaga babae ti riknak. Nabayag ka panahon nga indimad ko ti amin. Gaputa jak kaya't agumura kayo kanyak. Kuma, inlimod mo laangan ti amin. Tapno saan mo nga impayan da iti a pamilya ti pakaibabaynan. Nang runa dagiti dadakkel ta. Ngam apay nga dananang kantatang. Naaklon da ti kinataok. Apay di mo maaklon ading. Sikapay mo ti kang runaan aninamnama ka makaawat kanya. Saan to ang mapasamak da ita? Ha? Sika nga inididulok. Sika nga impampanakkel ko kadagiti gagayam kan makaamo kanyak. Sikapay gayam ti mangtad iti pakaibabay nak. Diyak pulos ni namnama nga itilikod ang ti kinataknang mo. At damot gayam ilimlimod mo ang kinataom. May sakamot gayam abakla. O sige. No di mo maaklon ti kinataok ading. Sapay ko ma. Ta respet po anak mo't kas kabsat mo. Kas inauna kabsat mo. Wan, kabsat ka. Ngam di mo namnamaan akas iditi tratok kan ka. Gabuta namnamin sa nanarsuot ti respeto kan panagraam ko kan ka. Nagsakit ti panagsasaw ni Jenny kanyak nanang. Kasladyak maklon nga isu ngayon patpatag ko launay. Isu, abang ipapayak iti amin ang sakripisyo. Isu pa'y gayam ti sana makaawat kanyak. Lito anak, pasensya amon ti adim. Ang mga nunaklaat, gaputa di na ninamnama ang mapasamak ti kastoy iti pamilya tayo. Ipatpatag na kaunay ti kabsat mo anak ko. Napanagnakamot na ita, sipod kinaubing yu adwa, saan ka din? Day tangaro ti pagsakitan unay tinakam ko nanang. Diyan kaya't ni umadayo taring na kanyang ni Jenny. Ngayon napasamak kan di amin.
Diyak lang ka manimpun-pun no, ti kinatawag ka na kayo. Ngam narigat iti biyang mo ti agilimod iti tungpal biyag anak ko. Awan mo ti dakas ngar aramidem. Kandi mo panunutan apakaibabain ang ti pamilya tayo ti kinataom. Kinapudno na. Ipampanakkel da ka anak ko. Gapu iti kinaturod mo anang ibutaktak iti pudno a kinataom. Aladi mon panunutan dayta. Agin anakakit din. Tamasapa ka pa'y asumrak iti trabahom intun bigat. Un gayam nanang. Ang mga numaladaw akto nga gawin intun bigat. Ada kami travel me. Sumuro ta ka mangali ti taxi di warehouse. Kanayon mo ti overtime mo anak ko. No daduma, oray day off mo, sumsumrak kalata. Kasapulan namin nanang. Nangaruna kat dumakdakil ti gastos ni Jenny ti pagadalan. Diyak kaya ta makamto ti kabsat ko kadag iti pagkasapulan na iti pagadalan da. Ay, nagsayaat ka talaga anak ko. Uray no sabalin ti trato ken katikamsat mo. Isulat ta ti ipang pangrunam. Gaputay patpatag ko na iti kabsat ko nanang. Diyak to agpangadwa mga ramit iti amin na pagragsakan ti kabsat ko. Apay ay akas la di ka makaid na bakaid. Ito'y papalpaliiwan ka. Awan mo't ngaminan ni Lito. Rabi iuna yun nga di pa'y simangpat. Ay, saan ka da nagpakadakan ka amarabyan? Taag biyahe da mapaniti warehouse da ako na. Wan. Jakman amo. Itay pa'y amadandanagan agtibtib bayo aklakay. Pagkalma umantarik nam. Awan ti dakis ama pasamak iti anak ta. Lakay. Kan may sa. Kanayon mo't nga aramidin na ti kasta sanaya. Wan nga road. Ngam no apay akastoy tirik na kita. Kan abuswan na mo't ti bagi na iti trabaho. Gapula ang iti ayat na ama ipaay amin akasapulan ni Jenny. Ay kat amumait. No kasano ti panang ipatag na iti adin na. Isungarod akas ta ti aramidin na bakit. Nay, ti cellphone bakit? Ada umawag. Ala, sungbata maun. Ay, wan lakay. Hello? Wan, siya nga ron ti ina ni Lito. Apay, anya tinapasama kiti anak ko. Anya, nadisgrasya ni Lito. Kat adda ita iti ospital. Na? Ay, Diyos ko. Ay, bakal. Apa yan? Anya tinapasama kita anak ta? Lakay, nadisgrasya ni Lito. Kat adda ita iti ospital. Anya? Nanang, sa dino ayan ko. Ay, agyaman akta nagsublimot laangan ti puot mo anak ko. Agyaman ak iti Diyos. Ha? Apay nanang, anya aya tinapasama. Talo nga aldaw nga awan puot mo anak ko. Nadisgrasya kayo iti kaduam anapan iti warehouse yo. Ha? Wen, malagip kunti amin.
Ada nga minlugan alinisyan ti driver mi. Kaday jay. Natinag kami ti daraas. Lito, anak ko. Ay, agyaman ta nakapuot kan. Tatang. Manong, Jenny, ading. Ape adi ka umasidag kanyak. Umay ka ditoy. Manong ko, pakawanan na. Ape adi dawat kay ti pamakawan kanyak ading. Gapo ka dagiti nararamid ko kan ka iti kalabas, Manong. Tinagbalin at ratok kan ka. Jenny, di mon panunutan dayjay ading. Awan kanyak dayjay. Kunak numapukaw da kan, Manong. Diyak lakit di mapakawan ti bagik. Nadadakas ang napasamak kan ka. Jenny, anak. Awan ti dakas ang mapasamak iti kabsat mo, anak ko. Unmat niya min ading. Saan ta pa nakapagbanding adwa? Manipod-impodnok ti kinataog ken ka. Saan ka di? Sorry, Manong. Basol ko ti amin. Sulnitak dagiti nagkurangak ken ka. Manong Lito. Ay, correction. Call me Laika. Ha? Ah, Dayta itan tinagan mo, Manong? Kasta ti awag kanyak dagiti kagayem ko ading. Ngam syempre, no sika, di uray lito latan no iso. Sika talaga, ay Manong. na, apa. Mangrabak ka pa'y laang. Ay, ti pagyamanan tayo. Ang kinaawatan kayo mutlaangan, anak ko. Ay na, maragsa ka na ka makakita ka na kayo ang naragsa ka kas itisigod, anak ko. Oray siyak nanang. Laglagi pa niyo kumakanayon. Patpatgan kayo unay-unay, pamilyak. Kasta unay aragsak ko iti daydi agundaway, Manang Emmy. Agsipod ta ka maudyanan na, naaklon matlaangan ni Jenny akabsat ko ti kinataok. Nagsubli nga rod ti kinasingad mi adwa. Kat isupayon ti mangikanawa kanyak, no adda dagiti gundaway alaisen dak, dagiti saan ang makaawat iti kinataok. Ita makagarawa kon iti nawaya. Asaanan anasken nga ilimod ko asyak kat miyembro ti LGBT family. Kat kadagiti padak nga aging ga ita, kat aglemlemmeng paylaeng iti likudan ti kinatao da, panawanen tapno maamuan ti amin a tao, no asino, ken no anya ti agpayso a kinatao yo. Laglagipon nyo nga iti panawan ita, maaklunan ti komunidad dagiti kas kadatayo. Daytoy ti padas ko, Manang. Toy pagayam mo, Lito. Pagayam ko alito, umunay ti amin, agyamanak ta intalak mo ti padas mo iti programa tayo. Maragsakanak, ta kamaudyanan na, nagkinaawatan kayo matlaangan nga agkapsat. Kat naaklunan ti kabsat mo, ti pudno a kinataom.
Sapay kuma taagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi